13年前、アメリカで銃を使った大きなテロが起こったの。その日に銃の悪魔が現れた。おうおう、ひげ伏せ人間、わしの名はJust like we started, I follow you every week.